Haleluya, tshepo ya ka ke tla re ke Jesu ke lapetse ho ka ha ke ha Yesu. A re rapeleng. Modimo ntate Modimo mora Modimo hallang a o leboha ntate ka letsatsi le hore fileng lona re kopa ho bule ditsebe ho utlwe lentswe la hao. Amen. Temana ya rona ya kajeno e tswa bukeng ya Diketso kgaolo ya 10 temana ya 34 yona e re ya ba Petrose o a hlamisa molomo a re ke lemoha ka nnete hore Modimo ha ye ka tshobotsi. Kgale kwana ho nona le ngwana lebitso la hae ne le Matlakala. Lebitso la hae ne le Matlakala hobane batswadi ba hae ne ba mo fumane ka thata. Ya ba ha lemo di 5 ka bomadimabe batswadi ba hae ba fumana kotsi ya koloi ba hlokahala ba le babedi. Jwale Matlakala e ne ile re ha hlaha a hlana le letshwao sefahlehong mona se mo kwaetseng hafu ya sefahleho sena kaofela. Jwale itse batswadi ba qeta ho hlokahala e ba kgutsana ya ba o tshwanetse ho be le motho a mo hlokomelang. Ya ba ho botswa bonkgono bo ntatemoholo bo rakgadi bo malome bo rangwane bo mmangwane ya ba ha ona batlang ho mo nka hoba kaofela bana ne ba re letshwao leno la hae le lebe le etsa hore a be mobe. Ya ba ka bomadimabe o tshwanetse a ye lekgutsaneng. Matlakala ha fihla lekgutsaneng ya ba le mme a hlokomelang bana ba lekgutsana utlwa a sa rate letshwao lena la Matlakala le yena hore Matlakala o mobe. Jwale dikgutsaneng mona ho nona le tlwaelo ya hore ka mora kgwedi tse ding tse 3 malapa a tla a fapaneng a nang le bomme le bontate a mang a na le mme fela a mang ke bonkgono jwalo jwalo ba tla ba tlo bona bana ebe ha ba bane ba mo ratang ba monka ba ikhudisetsa yena. Jwale ya ba Matlakala mona ma dulang lekgutsaneng tla re mehlaena ha malapa a tlile be mme wa lekgutsaneng hore wena o ska ba tswela ka ntle o mobe ha ona motho a tla o kgetha hona motho a tla o rata. Ya ba ntse ya jwalo Matlakala ba moholo a ba le mo di supileng itse ha Matlakala le mo di supileng ka tsatsi le leng e le yona tsatsi leo la baeti ebile le Maria ho bata. Ya ba bana ba bang ba tswela ka ntle ba apesitswe hantle ba futhumetse. Ya ba mme wa lekgutsana hore wena o sale ka tlung ka mona ska ba tswela ka ntle. Matlakala ho a bata ka tlung ka mona. Ya ba mme wa lekgutsana hore tsamaya o dula pela festere kwana o re letsatsi. Ya ba ka nnete ho etsa jwalo. Ya ba ho batho ba kantle ba tlileng ho na le lelapa la mme le ntate ba nyalaneng mme mme eo le yena o na na le letshwao sefahlehong. Itse ha ho phahamisa mahlo a bona ngwana fesetereng a jwetsa mme wa lekgutsana hore atjhe rona re batla yane re mmonang fesetereng. Ya ba mme wa lekgutsana hore eno mobenyana eno ha re ke re mo bontshe batho batlang e mong ba re batla ena eo. Ya ba mme wa lekgutsaneng o kena ka hare o lata Matlakala ka bohale a ba mo tshwara ka ditsebe a re o no ntso o duletseng fesetereng mona hona tjena bona batho ba o bone o tlo re shebisa ka batho le mobe tjena ho sa batle ba o kgutlisetse bontso go sokodisa o re bakela mosebetsi. Ya ba ka nnete o tswela le yena ka ntle itse ha fihla ka ntle ya ba lelapa lena le mo ratileng ba ra tjhe rona ebile re se bile re nkile qeto re batla yena enwa. Pale ya kajeno re ruta hore re skebe ra rata batho ho ya ka hore na ba tshotse di jwang. Re ske ra rata batho bane ba le batle. Re ske ra rata batho bane ba le basweu. Re ske ra rata batho bane ba le bohlale. Re rate ho batho bane le batho ba entswe ke ntate Modimo. Ha re kwaleng mahlo re rapeleng. Modimo ntate Modimo mora Modimo a hallang a rapela Jehova. Ra o kopa ntate re kopa o rute re be bana ba nang le dipelo tse ntle. Re be bana ba ratang batho. Re ske ra
nena batho kapa hona ho ba kgesa ka baka la hobane ba na le dikodi. Re se ke ra kgesolla batho hobane re re ba bang ba ba tenya, kapa ba bang ke dihole, kapa ba bang ke dithoto, kapa ba bang ha ba tsebe ho tsamaya, kapa ba bang mahlo a bona jwang, ba bang ba jwang. Re rate motho e mong le mong hobane wena o re rata wa heno jwalo ka ho ithata. Bitsong le letle la morena wa rona Jeso Kreste, ra kopa amen.